Oh yaye tudi bena muntu. Nasai wa balengela bakushinga diminu. Oh yaye tudi bena muntu. Yalele ndya kusenga Kasai wa balengela. Kasai wa balengela tudi bena muntu. Kasai wa balengela bakushinga diminu. Oh yaye tudi bena muntu. Tulwabutana balandu wa nshinga. Oh yaye tudi bena muntu. Ujimaji wa kumbilangi. Oh yaye tudi bena muntu. Kasai wa balengela Kasai wa balengela Kasai wa balengela tudi bena muntu. Kasai wa balengela bakushinga diminu. Oh yaye tudi bena muntu. Kalonji kamukunane kachibanda. Oh yaye tudi bena muntu. Wakungoya marenga newe mulwalwa. Oh yaye tudi bena muntu. Andanjika ya bilomu ne bena tubeya. Oh yaye tudi bena muntu. Nenu bena chimena ne bena kwamba. Oh yaye tudi bena muntu. Itaka bya milembe ne mwena nkola. Oh yaye tudi bena muntu. Kaseki wa mulobombu ne bena buja. Oh yaye tudi bena muntu. Kasai wa balengela Kasai wa balengela teleja tunambila tudi bena muntu. Kasai wa balengela bakushinga diminu. Oh yaye tudi bena muntu. Ishwambu ya kamanga ne bena chikula. Oh yaye tudi bena muntu. Wakumarundu masunzu ne chaba mulo. Oh yaye tudi bena muntu. Wayanga. Oh yaye tudi bena muntu. Oh mai wakanyinda ne bena. Très bien. Anishai kolai baluma bakashi bamwe na ntanda bulo bujima nutulonda mundonga mungwa kwetu kwetu kundela nashaba kwa manzala kujana nkwetu mnowezela kudi mwana kanda bilomba Eva Patrick mema jisanka jabunyi bwa kunu mwana kabichi ni kunumvwa nuji mbombu ni mbombu lelo katwena kumbujimai katwena kumiabi katwena kamwanga to kadi tudi mu territoire wa Chilenyi nanga nanga monkwadi papa Eva matuko akwena mukato monkwadi to lelo ni monkwadi konku yenu yonso inovubela je crois que nous allons répondre à ça ni mubiki jibwa utu jinenda lelo nubakonka malwa majimi monkwadi malwa ekumuna malwa misoku tout ça kwetu aku ete tubakwa kalonji ekutuya kwetu wewe nunguni malu maitabunyi munwambira bwase kasai kashima nkanyi lelo tujimwa beu twela tatu Alex moyo wa disanka tatu Alex Kadima Ditunga grand pays depuis les États-Unis moyo wa disanka dibokukulu. On avance comme ça depuis Dallas. Donc c'est comme ça qu'il faut vraiment avancer. Papa Sako Chibangu, amuku Dallas, tuwele moyo wa disanka mwabudu mikalu sangibwa, wetukundela na sheba kwa manzala kujanu kwetu. Kadi, hikalabi jeba jambe jija kutulonda, pour la toute première fois tu nous regardes, n'hésite pas de t'abonner. D'abonner ta chaîne, partage massivement avec les autres familles Mujim. Et puis toi, kukabi ha pouce bleu. Moi, vous avez fondé j'aime, il faut quoi appuyer dans chemin cœur, kuto bois, kuto permettre beaucoup travailler bimpa. Bois, kwenza mujumu nanga nanga mo espace Grand Kassai mujibi kenge jibwa. Moi, non kande bilomba, Eva Patrick même. Oh yaye tudi bena muntu. Wayanga. Oh yaye tudi. Wow, fumu wetu. Wetu wow. Bishi bukola bambichi. To tetu jibyakana tujibimpa. Badi bakulonda buloba bujima ni mfumo waje tujitunga fachi beton jukulonda anji tenjwe oje bedino dingani meme nji chef nkwadi akaje chef nkwadi akaje chef nkwadi akaje chunza badi bang chunza badi bang okay apa tujifenyi aha tudi mo nkwadi weki mwena mo nkwadi meme mwena mo nkwadi ki nkwadi mwine bwanyi mumva jina ya nkwadi we mujilu atanga ye eyo meme ki nkwadi ah Mwankwaji tudi mu territoire kai tudifenyi bwa badikawe ba manya nkwaji batumva no mwankwaji mwankwaji uli mwa kusituwe ku mwankwaji baba bwa bamanya bwa se tudihenya mwankwaji tudi mu province wa Kasai Oriental mu territoire wa Chilengu chef Robo Kalonji mu groupe mwa bakodile mwankwaji tudi précisément mwangata. Misoko yetu ya misoko wa bena Tshimwanga, wa bena Matamba ni bena Biaye ki badi benza village wa Nkwadi. Village isatu yo atedia kidienza Nkwadi. Kidienza Nkwadi. Pinye mu village yonso isatu awe dilombola village kayi? Dindombola village wa bena Kabuya. Mu bena Kabuya. Kadi bena Kabangu badi henyi? Bena Kabangu badi ko Kantanta, à peu près 5 km. Bobo kabena mu Nkwadi to? To, badi mu Bakodila, kadi à peu près 5 km. Ok. Mukodila yonso kena nu Nkwadi to? To, mukodila yonso mu Nkwadi badi aha. Kudi village ni village di ntanta ntanta, bena Kabangu, bena Kabongo, bena Kaheta badi ntanta, ni bena Kalombo ni bena Mpenga badi ntanta ntanta. Tudi bumvua Mwankwadi mwenda lumu, Mwankwadi, Mwankwadi, bakula buloba bujima Mwankwadi. Mwankwadi mutu tshinyi tshienza bua se Mwankwadi mwenda lumu nunku? Mwankwadi kubanga kubankamba betu bavua ni disanka dia kala kuakidila bantu. Bantu bonso babafumeku babasomba Mwankwadi, basomba ni ditalala. Nkambo wetu tetu Nkwadi mukulumba. We mutele muntu yani ni mwenyi. We voni tshibawu tsha mbujano wa dishina. Kiaji bantu babunye bajinga Mwankwadi bikola, bajinga bokukala kusomba mo mu ditalala. Okay. Mwankwadi nutu ni bisalu anyi? Tshisalu tshitumu? Tshisalu tshidi koko. Tudi ni tshisalu. Tshia matuku onso anyi nudi bakosa matuku? To, tudi tubakosa matuku, badi basakula mu disatu, basakula ni mu dia lubingu. Tshisalu tshia nsumpi. Est-ce que Mwankwadi nutu nuakidila bantu bimpa balo basomba à l'aise anyi? Si bualu ndi nkusakidila bua difika diebe dia mwetu munemu, bualu kuena muendakana mu mbanza to. Kuneku tudi ne bantu badi biya bahabe. Par exemple, bako manda ba basala, ba la police. Bakadi baje installer munemu, bakabenze midimu ko kumpenga bakashi babasombela munemu. Ke bo kuleja Mwankwadi mulenga. Okay. Kadi ndi mona njila minena Mwankwadi mialabuka miyem miyem. Avant même kutushe malu a madimi ni a kumuna sombelu ya kwetu Mwankwadi bwa kumanya bwa sano chidi balama bukwetu anyi somea bukwetu bo nyingambila hapo. Ndi mona njila minena mialabala miyem miyem. Kadi kanwena no entretenir njilei bwa ifila bote bwa Mwankwadi bwa chingani. Eyo twasakidila bunyi bwa lukongo ndi bumenye ni njile yonso mona entretien bantu bali bakaji babibidishe bibi. Babibidishe bibi kujishinyi. Uri mbula matadi. Ujwa ngata ba partenaire muji ba Enabel. Ujuwiya bwani uyondo enza njile. Nangu bantu aka balengulula bo jenza njile bita benjila bono ne ni balo kwenza njile kujimbula matadi. Kadi hakala kabiva nangu to hakala njile mienzano kubyanza byetu kwa kwikatumba kwa kwishinyi to. Njile mienzano kubyanza. Bantu bakabategemera bo nini partenaire Enabel ni abandi bi ni balongo shinjilai. Bantu ambanga kinwenu tu. Sinteto. Don nenu kibaji binjira nyi balo banwense. Bantu bakabinjira bo bantu shintu wachi. Kadi bana kumbusha bantu mentalita mutu kena shimbwa nwenu sibanfu. Eyo twasakijela njimanye ni bakumbusha bantu chintu wachi. Byakaenda kubanga dibenze jana bubenze jeni habele jao. Balu bantu bejinga nuka kubenze malo akubukola. Babenze. Salongo buvomo bambaje ya salongo waji muntu ni muntu wenza kumbere kwenda. Beledi. Bulaba bwa Mwankwaji butubu kwa muhaba bintu bya madimi bimpani. Bulaba bwa Mwankwaji si bulaba bufuka. Bulaba bufuka bwa bungi. Buli bukwama bintu bikola. Ukama bintu byonso ebi bijibita bisho mu mbimba. Tunu jima heno. Te tujima bikola. Tudima bikola kadi chito chetu chinene cha bulaba chitu changa tagudi bulamatadi mwesha bena be abe. Pinjo kushala bena iteya. Bali benza mu mudimu. Bali bajokipe mu chito chinene cha bulaba cha bufuka chivo kwinshi. Chituba tujima. Bumu ateji bena be abe bavuba okipe chito cha bulaba. Mba okipe chito cha bulaba cha muso kukae kumiso kuyonsu isatu itu ateje. Twasakira obunyi njumanye ni kujishito cha bulaba cha bena byai. Mbangata budi parti munene wa budimi uyu muchito cha bulaba cha bena chimwanga. Tetu bena kabuyi ni bena musanga. Ke mushinduji baba kula nanko. Baba kula nanko, baba kula. Bako bantu bafika kuji perdre presque malaba bonsu kabai beheta meba jijima to bakapa kajima ntanta beheta ruto to bolo bo didima bo budimi abuji baji mu mwabao. Atumbula mataji mutuma bena be abe balwa bakwangata bito ya bulaba babayikira kuneno. To tetko to ne bayikela na buto. Bajilula musamo bangu. Biya nungu bajenstale kuntu aku bakutula madimi katana bamanya na shini protocole mwino d'accord wa chintu aju tuchinyi toni lelo yoto. Bushwani. Eyo. Pinye mabwavu mu madimi abatu benza na chini. Mwabo mbuhula bakokani tutoma bakungwisha kumpenga kwa madimi yako. Ayi kwa mababa yungujila mubini na kumpe nani mubudimi mu madimi amu. Akadi omena ka babunya kaidi mabola. Babuhula mababa mahita bunya binuni bya mababa bantu ba vivere kubyobe. Bushwani. Eyo. Kadi bifeta bya mu madimi abi. Bidi biprofite ku kudi bana ba musoko anyi? Nutu nubimona kunyi mesu bimueka bua se no mu bisalu matala mua nkuadi atu tumvuawu mabuelaku anyi? Tuasakidila bua lukonku. Ndi mumanye ne muabu au ki lukonku lua bujitu. Ndi mumanye ne biheta bia budimi ki mbianji kuprofita kua bana ba mua nkuadi to. Bintu bionso bidi bihita badi batangila nabi anu ku Mbuji Mayi. Kabena nansha ne point de vente umuehela mu bulaba bua mua nkuadi bua ne bantu bikale buloko ku tshintu muaba eu. Ah, eyo. Kakuena point de vente nansha umue. Nansha umue hele kena kokuta. Ka bitu bita bihenyu badi ku Mbuji Mayi baba makimba mona mabutu babihanyina. Nuenu badi munu nuamba nka bitu bishadila mu bitu biya ku efi bitu badi mabi. Tetu bamanye ne bitu biya ku Mbuji Mayi aku. Tudi bamanye ne tetu bamanye ki kutu biya. Tudi bamanye anu tunu bimuana be ambula bana. Ambula bihita biya. Tudi bamanye ne bitu batu bambula bihita biya ku mashinyi ku Mbuji Mayi aku bujila koku makulu. Bushuwa. Eyo. Kadi badi ku Mbuji-Mayi bamba kabitu bifika bua katuena bamue mema ndi muenda ni camera kanyi Mbuji-Mayi mujima tshituma muana wa udi point de vente wa matala nkuaditu we mua muana peut-être lumingu lumua tshianana après lumingu ni ye akamajika mbuena kuamba ni bulaba buenu kabuena bufuka to kabuena buproduire to. To bulaba budi bufuka bua bungi. Ah bulaba budi bufuka bua bungi. Anyi bobo ki badi benza mudimu ni luntu ubidi. Ah badi makala benza bobo badi benza mudimu ni luntu ubidi bualu bua bantu badi mua kudima madimi anyi Kutangila kuteka ba bansentedi muntu amu kabena babafuta bimpe to. Premierement bansentedi ke badi babanga diba. Ah pinyo bantu bonso badi bumona matala kua nsentedi. Babangi habu dibuela habu ke ba matala. Bobu ke badi ba benza mudimu bibi. Haikala muntu wenza 24 heures bamufuta 100.000 francs bua ngondu mujima. Tshintu anyi difutu dia muntu wa tshia bushuwa eu. Muntu kena securise mu tshisuku amu to. Udi ulala amu utshishila muomu amu to. Nansha didia kena udia to. Badi bafila ni ntukula tukesa kakuyi biseki. Bantu bakabalekela midimu ayi bakadebrie bilongolongo mu bisuku amu, benda badebrie tumidibu, babanda misoka buhambelu bua kuya kukeba biseki bua bobu kudia muntu amu. Se babesha maturu ku ntoku manene, kabena balama bansentedi bimpe to. Ka tshikondo tshiakalua mfumu wa ditunga, suvua mulua mua nkuadiemu. Uvua mulua njila ibidi mijima, se baleji bua se mfumu mmusanka ne mudimu udi benza ba mua nkuadi basanki. Nuenu ba shefu aba ba minyinu ayi, nenu kumuela kalumbandi, midimu idi yenzeka bimpe. Penu kanuamba kabidi, midimu kayena yenzeka bimpe bishi? Avu mfumu mulua kanuvu bua kubafunda bua tshinganyi? Ah, bintu bikuabu bia bungi bienzeka mu Lubombo, bualu badi ne meyi badi kuoku, badi bahita bua kuya kakula ne mfumu wa ditunga. Ki mbantu bonso aba to. Ah, ki ntetu bonso aba to, badi bahita bua kuakula ne mfumu wa ditunga, badi hoho, badi baya bayikila nende. Misangu mikuabu kuntu aku kusombela politike mukuabu wa hadi munene kampanda wiya, badianjila kukosa bantu badi benza mudimu muaba ba ba autochtone babakosa mishiku bua ne hadi banuebesha nunku nuandamuna nunku nutu nudia anu nuenza mudimu muabe antu tutudia haba kabayi badia to. Ah, mafi adi ku muntu amu manene. Pinye nenu badi mbulelela kayi bitaba ne nuambila mfumu to. Nu nuenu numanye ne muntu muine adi uye nkuntu aku anyi? Kuena mua kumanya ne muntu udi uye kuntu aku to. C'est vrai. Eyo, bitu bienzeka nanku. Ah. Numanye ne ba muena ntanda nudi nutulonda buloba bujima. Mfumu wa dietu ditunga udi ulonda amue ne mama Denise Nyakeru nyi nuela mioyo ya disanka. Papa Copin Tshipamba udi utulonda heba kua kanaka ku Tshinsansa. Ndi njinga bua se nuteya ntema parce que bintu bidi mfumu wa kulua muaba mbia mushinga mukole. Il ya plus d'un an, pratiquement 2 ans, mema ngaya nyumvu muhueka sur terrain bua kuenza constat. Hein, mamu Astrid kuaka ku Etats Unis nkonku yutu wela papa Eva tumvuija situation wa nkuadi bidi bishi. Ningikala mua kusemena kabidi diba dio ditu permettre bua kumonana na bana betu actuellement ki mbeya beto nous apprenons qu'il y a déjà une autre entreprise udi mu remplacer BAB ITA. Je crois que nituikala mua kubuela bua kuyukila kunabu kumona ku mudimu udi benza ne kuleja bamuena ntanda. Apa tudi tuakula mianda ya kuetu katuena tubuela mu mianda mikuabu ya tshididi to. Mfumu, lukongo lundi ngeba kumanya ndua se, nuenu bu ba muena ntanda, ng'effort kayi nudi nuenza bua kuluisha nzala mu misoku, kubenga kutekemena amu ne mbulamatadi enze? Bua tudi batangila malu a bungi adi bantu badi bapilote midimu ya mbulamatadi wa benda kayi nansha ne bualu to, mais anu ba individu kampanda badi bela badi bikala banyanga malu. Pinye tuetu bu ba muena ntanda mutu tuamba ne mu secteur prive bua developpement mu musoku wetu. Meji kayi anutu nuenu nuela bu bamfumu ba misoko? Tuasakidila, ndi mumanye ne meji atudi tuela bua nzala kujikayi, tudi tuluangana ne bantu matuku onso ne bantu baya bakadima madimi. Bantu badi badima madimi, badi benza midimu, kadi bantu kabena ne lungenyi menemene lua malu a madimi to, kabena bayila menemene malu a madimi to. Ke tshidi tshitamba kukoze manzala. Bu mutu tuamba nansha mudi service wetu wa BAB anyi ITA udi mualukile eu, benyi badi bi bamba ne badepite balu bamba kuenza ma controle. Ba ministre walu bua kuenza controle, gouverneur walu bua kuenza controle. Gouverneur au udi wimanyina anu mu muaba udi basa au, kena ya ku budimi to. Gouverneur udi uya muvuala nkotshi, muvuala costume bimpe, ne akamona budimi bishi. Bidi bijinga ne adi biya bua kumona budimi, benda bu wanu madimi a muntu mua kuenda na 5 kilometre mu budimi anyi 2, wenda lua makasa muvuala, wenda umona wowu ne bintu ebi mbia tshia bushuwa anyi mbia mafi. Ye badi basomba anu muaba udi basa au, bua shike. Tetu bua population, bantu badi badima kadi makanda didima nawu bantu kabena nawu to. Mbayi nansha avua mbulamatadi wa kala muresire malu a bungi a nzala, bavua ne tutumba. Cotonniere uvua ne tutumba, matracteur, bantu benza madimi, nzala kayi koku to. Babahesha ma credit, bantu baheta ma credit au, ndekelu adi bintu biboba bantu bafuta. Avua ndandu boba bantu bavua bafuta. Nzala kayivuaku mu ditunga emu to. Ne ditunga bua nzala kujikayi, biakane anu ne mbulamatadi adi impose kudi banene bonso ba mbulamatadi too ne ma eglise, bantu bonso anu muntu ne muntu ikale ne budimi. Très bien. Bantu kabikale basomba ne oh, meme ndi député, uye ne ndi nkeba kunuakuila. Kuyi budimi muenu, kuyi nzubu, kuyi tshinyi, kuyi nansha mumuna tshintu nansha tshimuhele. Udi wenza tshinyi mene, udi utuakuila ku tshinyi? Udi utuakuila ku tshinyi? Udi wankadira anu bantu kumbelu kuebe aku binunu ne binunu anyi makumi, ubeshana makuta tshianana habu ku dituku ne ku dituku eku bashomere, kuyi ne budimi to. Anu ndi nuakuila, ndi nuakuila, ndi nuakuila. Ki lutatu lunene ludi mu Kongo biakane anu bikala mbulamatadi adi impose bua malu a madimi anu mudi matunga makuabu. Badi impose anu muntu ne muntu kala ne budimi. Mais basa yo manene miaba mikuabu minene mitamba bisuku bikuabu bia bungi mu Kongo emu bua ne muntu ne muntu aheta anu bua kudima budimi. Ambuluishe mfumu wa ditunga bua ne nzala ijika. Kadi adi bantu aba badi bakeba bituha bia malaba, nuenu kanuena nujinga kubahesha bituha bia malaba to. Nudi nuba imposer ma condition, bina bantu aba batshioka banyema baya habo. Nutshitu nuenza bintu bia nanku anu kababilekela. To, bintu bia nanku muetu munemu, hikala mikuabu miaba bidi koku. Nanshi Albert ba, kumpala kua difika diende, tubakidila mama Chantal Tshibola, presidente wa Fopacor. Uvua muiya. Fopacor, nyingela mamu Ntumba, moyi mamu Ntumba ku Suisse. Mwa mwana akanyima uka mwalukila, nyuma mamu Tshibola mwelenda moyi, je crois udi mu Belgique. Mamu Tshibola, tudi bakuindila ku mintenga. We mu tshimana tshia Mbuji Mayi, bikila mwana okanda bilomba, tumanu mwa kuakula mianda ya kwetu. Mamu Tshibola wakiya, wakatuleja mu mbanza emu to badi baloba nyiba madimi, bilenga, bizali dijika, tulisha nsala. Kutuleje malu mimpe matamba bwandi to nenu madimi enu adi badi mau, ni balo kunweshenu bihahu muntu wamu, bwandi kanu nobanyana pourcentage ni BAB. To ni lele katela bangi bwandi chintu na shushu muhela to. Bantu badi anu mulutatu lukola. Bua budimi. Nutu bishi hatu bantu bakeba bitwa bya malaba nimbya kusomba kwenza midimu ya madimi, mais bikala mbwa development wa musoko. Nutu nuba poser condition kai. To hadi muntu wiya. Tutusomba nenda bilenga, tuikila nenda, tumva dijinga dienda. Bwalu bunene mbwani, famille udi utuilangana bwani, luseka kampanda lutula bulaba, badi badi muho kudi bantu kampanda. Anyi muntu kampanda mui, batetu kumwesha budimi. Udi makwelela bantu mala. Kwesha bantu kadi kuta mwabao. Bantu ke kamuleja bu mwaba udi udi mau, udi ulombao. Kichi tusombele tuenze chinene. Kadi kuta numuhanyisha anyi numuhesha chanana anyi ufuchila anyi bienza bishi. To kutumko abo kwa bubiya bwani meme nyike bokula. Njingenza nshi contrat wa 5 ans, wa 10 ans. Aha bajiba mukosela nche de chaha. Mko bujuye henda nini to meme njinenu aha tutusombele ni mujitalala ningana nwambulisha henu. Tutwetane ndana nangu. Muntu uju kwa tano mudimu wende, wenze mujitalala. Ujuke bakula numuhesha contrat wa 5 ans mais musumba. Hai muntu usumba chintu simbu akashiji. To simparo contrat chingamba simparo contrat be tumpanda mu bijimu mo kudi mhenda mwabao. Ikala musoku renouveler contrat wende ujanu renouveler. Kadi bwa muntu musonyi asumba bwa kashiji bwa no muntu kalukunde ranger mwabe kulo kwela makasi nganji mina hanyu mu bujimu bwebe buto. Nutulenza bishi. Aho sukujana muyuki wa famille. Bantu Ya famille bayi bayikila mu famille bumva ni to tumweshenda mwabao ikalenza ho mudimu. Penye bwa bayika babananga ni basumba tubabahesha mu location. Penye atubahesha mu location ani babahesha ni bajimu. Bato ba profiter pourcentage bishi. Umvija bamwena ntanda bwalu bali bakulonda bulo bujima aba bonso badijinga ni malu amadimi bwalu afumi kujama mabembo kujikija nzala bikena ba imposer bantu bonso bajima. Badi bajima kweshi. Ni bajima mujulu anyi. Si bajima mu muso. Mu bulaba muje bajima. Alors nenu maraba condition edibunyi chaka bantu anyi balo kujima bishi. Il faut tokesha bamwena ntanda bali bakulonda, balo bali bakulonda bulo bujima. Bua aba bonso badijinga kulua kuenza malu a madimi nyi nkumuna nyi development mua nkuadi, bamanye ne tshidi mua kuenza ntshinganyi bo bamba ni balu batokeshela tunu wewe bu mfumu. Eyo njumanye ni bua bualu bua location, bena ntanda anyi bena musoko betu tetu batu bahisha muntu budimi bamulomba 10%, anu 10% kitu balomba. Udi ku mudimu udi wenza balomba anu 10%. Voilà. Okay. Bakuabu nuyikila amu nabu 10% bia madimi biatuka muena muabo angata 10% wewe ushala tout ça. Voilà. Mpindieu muntu muambanya asumba dibadi badi bahetana anu mishinga. Bahetana kwashika. Musumba badi bahetana mishinga. Muweba musoku mutshitu bipapua bianyi anyi beya be wakangata bionso. To muanyi musoko beya be mwangata bionso. Penye bimbishala nanga penyi wasunu dia mu groupement muepele. Eyo. Njumanyi bihawu bo bishala ha tuyimakana ni biha bitwa chito cha bulaba cha bena matamba. Kubena kaheta, kubena kabangu. Bitwa bya malaba bufuka tubalao. Bidi bwa bantu banyuma kuprofita ko kumalaba kuntwa kweta ko bya kudia kwambulisha ditunga. Yeye njila osikidi munkatuka kunjila munene wa mwene jitu lukalaba. Eyo njila muye kubena kalombo toni ku lukalaba. Okay. Nyuma yeni bamwena ntanda nudi munkachi mwa dilonda butoka bonso. Fum, mumusoku mwebe mutuma yeni. Maya dikoka kayani lutatulwa bunyi. Ane bo bele meji bo kwa bandishe bolo mayi menza depuis époque coloniale bantu chibo bakesa bahita. Bantu babunyi bene biye mwangwade mbatamba kulonda kabiri mayi awo. Kadi pinjeo akadi ya bibi kaya sufire bo kukwachisha bantu population tu dinenda bunyi bwenda to. Eyo. Bawo mayi ambako kahenyi. Bako kakukabedi kuita kwa alwa bakakesa. Adi alwa distance yenda ngaya ukaina ni motere to. Oh. Mba mbo orienté anu misu musulu bien musulu ngaya wendwenda. Bo orienté mai to aji mu matiyo bo orienté mai na kwa benda balonda niveau wa ma niveau ya mikuna benda bachina mikuna to ni mai mafika munemu. Balomba kudi kadi mashaki ko chef nkwadi kadi mashaki. Kadi mashaka ki mwenza bone mfumu wa kumpala wa époque coloniale. To mfumu mwibidi. Mwibidi. Après yeye kulokulonda tatu eba wewe. Après tatu eba kulokulonda wewe. Bidi bishange umvisha bamanya kajimbo tutubumva jina janko mukola. Kadima mashaka. To jina janko adi mukola Kalombo. Kalombo, voilà, ok. Ije mulomba mayi wa mingani. Kadima Jacques. Yevu ngani. Mwana wa Kalombo. Ok. Uva chef nkwadi kadima Jacques. Très bien. Mulombi wa mayi kujibena beleshi pobu kumulela mayi mvana mwankwadi wa kumilonda mwankwadi wa kumilonda. Yeye yakumulomba mayi. Ok. Mwankwadi wa kumilonda chabushu. Aho ba mwankwadi bonsu bali mungachi mwajumvu. Mamu muvena wetu wakala unyela moyo wa disank. Chema ukaji kwe tolonga muswamba. Kwela moyo nyudi mu Afrique du Sud danga tamoyi. Nyuma ni mwankwadi wa kumilonda si mutu tukutoma kumbu. Wemumva kudi milonda milwila. Alors pinye muji population muvula maya mabangu filo lutatu. Disposition kadi nudi benza. Nudi bajinga bishala munu nkwani nudi bachinka kunyi. Nusemena kabidi ndambu. To batuko mashala mvumona bena USAID biye kumbelweku. Biye bwani tutuke bakwani tubandisha mai. Kadika shabalwa balukira toni lero katamba mvumona biye kabijito. Musoku ujini jitalala. To musoku jitalala jabunyi, musoku jitalala jabunyi. Makumbusha nzala to chibo musoku jitalala. Nzala ka chibi janu kwa jempe partout. Ndondo matala munuji. 3500. 3000 uju varier unailanga cha 3000 francs ni 3500. Katuma jukubanda na nkuto. To echi yimusitu bomone bintu matala maboba mafika kwa mushinga. Katu na nkuto. Matala so mbelanu 2000 ani 1800. Atwa boba muji mabobe. Kati tu periode wa matala. Kadi mushunga matala uji mubande bikola. Eyo. Mukwa muntu angambye bwase marwa bunyu manyangu kumisoko ya kwetu. Ba bamfumuka bachena nyikabukulu to. Bamfumuka bachena ni pouvoir ni puissance tu. Bijimba bya bumfu byonso bakabihanyisha bene chijiji. Andu Kongo luvumwana etu mukwa mungelo. Uju andamuna bishukulu Kongo. Twasakijila bwa lukongo alo nyimanyi ni lukongo lunena. Kabukulu kajini bukola. Kadi kanyanga kabukulu kanyanga kuchinyi. Bolo bajini bukola bwa kwakula. Bajini makandao. Bo bateto bangwadi. Mbatumbushe mwabao. Mabutu mwakweka kulao. Batumbushe ko chanana kakwina shibona shimuhera. Mwabaka ya wewe jimfumu mbuka lengwe. Mwabaka juba kumbusho wakuya kwa kula. Ujimwenza ni bukola bushika. Bukola simbwa jakula. Pinyo ngasha yimuhu. Bwana yeye jini bukola ujini ngwasao. A travailler henda. Bu mudi nganyi? Travailler. Bu mudi nganyi? Bu mudi mu groupement, chef wa groupement. Okay. Kasi ki mushindu tubi kudi chef wa groupement kudi ba chef ba ma localité tout ça ku mushindu dibi. Kadi nuenu badi mu ma localité sunu tuenu di buenu bukole. Bukole bukole buetu tetu mbua groupement butu tetu nabu ba nkuadi. Ah. Okay. Tshiena mumvua bimpe to antokeshela ba mua nkuadi ba kulonda tunu. Bidi bishi tumvuije. Nambidi chef nkuadi ki chef wa legitime chef wa groupement wa Bokodile. Ah. Okay. Okay. Kadi atu tuakula groupement Bokodile udi bianza ya nganyi? Udi mu bianza bidi ku bena Kalombo. Ah. Udi ngwe mwana lukusa. Ah. Okay. Kadi mufika ku bishi? Ikala binuenu kio ni bukokeshi wa kana groupement mufika kwa bishi? Twasakidila bua lukongo idi mumanye ne bilumbu bidi bienzeka nsambu ya mayi bia bena Kahuya, bia bena Kahuya ne bena Nshimba ke bidi bilua kutumbushisha tetu mu bukalenga. Bua tshinyi? Bualu bena Kahuya badi munemu, banyema mua buye kusomba munemu. Ke tshikondo atshi muanetu uvua ulombola ditunga bu province anyi region wetu wa Kasai Oriental wakamba ne to meyi amvua muteka mudi babenga kudi nkuadi, nkuadi ki mungitabuje to, ale umbuka mu bukalenga. Ke mutu batumbushe mu bukalenga nanka kutu bukuabu bualu nansha muhela nansha bo balondolola ku tshinyi kaudi katu muenze bukuabu bualu bubi bua kumubusha mu bukalenga buenda. Bushuwa. Okay. Nudi bashala nu dependre nenu nyi Kalombo? Kalombo anyi nganyi? Eh, Kalombo. Ah. Mais kayi nansha nu dependre si bo bukola nudi anu bulama bukola buenu bua kabukulu. Bintu bionso bia kabukulu tetu badi nabi bia bukalenga bua kabukulu ke bukalenga. Weje bana nabi. Bintu bionso tudi nabi tufunda nsesu mikombo bintu bionso bidiho. Bukola ambo etu. Bia kashama mankula bila bitu bavuala yibi tu president wi. Kono mwana binjoni nansha tu president wi. Ha Mobutu ba oblige bua ne muntu avuala tenue traditionnelle. Kadi pinjo bantu kabala bavuala nkoshi ya muntu ja muni tufulu tuabo tusakuke tu. Ah. Bumvuala chef wa Afrique, chef wa Afrique. To. A bintu bia tu. Bantu bavuala tenue traditionnelle. Ndi mwana nyi kum ah. Bo ba recommander ba tenue traditionnelle président oui. No mwana bamfumu abake. Ah, kabashipa mwe kabili mwa batu. Babunyi kabena nabi. Kabena nabi to bambula mikombu mine ya kabukulu bayena mwa benda benda. Kimvu betu batatu yetu benda. Ah, ni mukombu. Yinku yenu ngwe wendo wenda ni muhunga mukwata to. Anu mukombu wa bukalenga wa muzubu babakisha. Bushuwa. Ah. Ah. Saka bidi balwata ndi mona ba chef butumia bakwa bakumbushi mayi kwaka. Ba moni basomba mu ma hotel mu ma Gloria baja minyinyi ya bihanza tusa ntungebeshe wani misoko batu balombola bishi. Ah. Adi wo baja mu temps yonso baja mukumbushi mayi. Chef du ya musoko mwenda après ni un an ni 5 ans mukwabu anu ko kubwala bamubikile bitu byansaka bishi batu balombola bishi habula batu balombola makola aho habulanyi Kabene ni makola to. Emkuji kwambila hato kabene makola to. Bakadi benza aventure mu makalenga awo. Badi benza basomba mu muchana kabene ni makola to. Bashajirana kujihaka dia manga. C'est vrai. Ah, kimbo makola bakishi ba recommande bakishi bwani chuhu nyaji ya imaga ya chuhu. Mvula nyawiya uji muloka njilebili mwabewu. Ali president mwiya mvula muloka njilebili. Ali president mulo. Ah, mvula muloka njilebili mwabaka imvula udu yebo bamutangile. Kaibe wetu wanyi tatu wanyi votangila mvula nuku mvula uyimana. Umutangila nchani mesu nu kai wakula. Wewe mwangu mutangila mvula uyimana. Ah, memuho. Bazu imumushu. Vraiment, en tout cas, bamwena ntanda tudi disanka dia bungi nganu leji ntudi mwankwaji imagine udi numwanayi mwetu mwankwaji mwimpa bikolo ma opportunité d'affaires idimu nwenu bonso babasu kuinvestir loi yayi mfumu wambi bwase byanza byabo mbyunzulula apa tuba muteleja yeya mfumu nkwaji bena kabangu tuvu mu tshikondo tshishala ya 2 ans si je me trompe pas mama José Nseye udi muvuluka malu etu a madimi muonaka imani nkana mafika bimwe bena kabangu hani mbuka mwa beni nkana bena kabangu par la grâce de Dieu ningenda vraiment bakodila bajim groupement mujim avant même kwalukila kumbuji mai nzambi ye mu permettre imani mudimu tutu nukwachile bwa kunuleja bwase loi ya tukwata mudimu kwetu nenu bonso badi bachina nye kwetu badi batulowa badi benza no chef kadi bwa badi bachina bambanyi nwenu kumisoku nudi no empêcher bantu bani kabenji midimu tu hein muntu kabaluka kesa nunku no atumi mbulumbulu tumpeketa mu bya mu madimi bwalu bokesa nunku bantu balu batandi betu sa maloji a dominer de plus wewe minu chini bukola wa kuimanyika mala pige bana betu badi kumputu badi kuti nsansu katanga nansha mumbuji mai mwinemu badi ni jishinga dia kulwa kuibaka. Mwetu munu. Parce que watedi muaba udi wamba ne, ki mbananga kuibaka kuabu to. Badi ba bungi, tshiena mua kutela mu mena to. Ndi mumona mpangu yabu muaba eu, bakuabu tshiena ntela mena. Ndi mumona mpangu yabu, residence yabu. Mais bisuku ha bisuku. Bandi mumanya bimpe, prochainement nyi mbatela ku mena. Badi batshina bamba nyi non, nuenu nubela macroc a jambe. Malu enu a ku musoko aku nunku nunku. Tusa udi mua kubambila tshinyi? Batu nangananga bikala batshina malu a nanku. Udi ubambila tshinyi? Tuasakidila bua lukonku. Ndi mumanye ne bana betu bonso bobo ki badi mu bisuku, ntetu to. Badi, tetu ki badi kuetu, bobo badi ku mpenga, badi ku Tshinsasa, ku Mbuji-Mayi, badi ku Mputu abu, ki badi mu tshisuku. Tudi tuambila bana betu badi mu tshisuku biye kuabu kuneku. Komasa bo badi ku Mputu, bo badi mu Mbuji-Mayi, miaba mimpe. Terme wetu tetu wakabulu tuamba ne badi mu tshisuku. Tutu bambe ne badi mu tshisuku biye balongolole ditunga, bapuye mfumu wa ditunga ku majinga onso adi nawu. Badi makadi ne makanda basomba nawu ku mpenga. Bamba ne kuetu kudi maloji, kuetu kakutshiena maloji to. Badi tudi, maloji kaatshiena kuoku to. Ayi maloji adi musansu a bien. To, maloji kaatshiena, meme nkuambila ne maloji kaatshiena kuoku to. Mayenyi, bualu musoko mimpa kuwula manyi buloji, buanga, maka, bintu bia nanku, ki momu to. Buloji badi babukomande, bayikila ne bena buloji ne enzayi bualu kampanda, kadi maloji onso malama. Malama. Malama bishi tumvuija. Tokeshela ba muena ntanda bumvu malama bishi. Kaena mua kudienzela kabayi batumina diyi to. To kaena mua kuenzela bayi batumina diyi to. Udi manya atu bamfumu ba bamadi badi babala mitoto. Badi bangata makokeshi to ne hampala baloji badi kubambila ne nenu kanudi kabidi bantu to. Kanulekela bualu buenu abu. Kanu derange madimi to. Bana bavua baderanje madimi hakala bikole. Ne biabu bintu biabu bia badi ne mandeke ne bintu bionso. To kanuderanje bintu bia bantu, tulekelayi bantu benze mudimu ne ditalala. O meyi anu katu babambila, mbamanye bua se bantu bo balua badi mua kuenza mudimu ne ditalala. Bo balua juste bo bamanye tubambile. Tubamanye. Vraiment. Tshikondo tshia Muvena Ngoyi Kasanji uvua muela diyi bua se bantu bonsu ku madimi. Est-ce que tshikondo atshi mua nkuadi no ba beneficier penu avantage awanyi? Bualu mvua muana matala kavua abanda to. Ça c'est vraiment evident. Tshiena ngamba bua se bunganu ami mundonga mushale. Tshiena ngamba bua se ni ngakula bua kubuela anyi kulave Ngoyi Kasanji to. Là moi je suis pas là. Ndi mvuluka mbukalenga buenda. Ye nkayende uvua mudi investir. Nansha ba diamantaire bonso banu muana kukala luankate bavua mu ne madimi. Mais ndi mvuluka meyi kampanda mu emission mukuabu ngakalonda wenda udi wamba wase wakabambila bua se muntu ne muntu yonso ikala ne buenda budimi ne wakayikila ne ba chef coutumier bonso partout bua se balekela bantu benza midimu. Est-ce que tshikondo atshi munkuadi emu muvuha mu beneficier avantage ya wanyi nzala yakajika kuanyi yakakepela kuanyi nutuku bamona bua tshikondo atshi bienzeka bimpe anyi par rapport wa lelu anyi? Tuasakidila bua lukonko. Ndi mumanye ne gouverneur wetu Ngoyi Kasanji musomba munemu, mumanye misoko yonso eyi, mumanye bena Bilonda, bena Kabimba, mumanye kua Tshiaba, mumanye misoko yonso, uvua muyimanye bimpe. Si muenda. Mumanye, uvua mumanye bualu musombela kabidi. Yeye bena Kayemba. Musombela kabidi kuneku, mumanye bintu bionso abi. Nanku recommandation wenda au uvua muimpe, mukuatshisha bantu ba bungi. Bidi bijinga kulombu ne bidi bijinga ne mbulamatadi ikala uinsiste bua bantu benza madimi, bantu benza madimi. Ndi mumanye discours dikuabu dia president Mobutu dia kala diakakule ku parlement buamba bua ni crise oyo biso moto na moto oyo tina na yango, moto na moto oyo te effort basengi lisalisi basengi ezali lokola banoko basengaka batata ba mama bandeko bana oyo biso tozalaka na 40-45 kobongisa nzela kolona mpo na moi na lelo na sanza ezali koya mbola ezali koya tozala nde na matata na biloko tolingaka kasi oyotaka na bapai kasi oyo biso moko tolonaka oyo biso moko tosalaka tokoki koyakana na yango te tozela be bapaya tozela be crédit spécial bavua bele disukuru adi misangu ni misangu nani ku bisanji te tutu bilonda tulonde tshintu atshi uvua kula bintu binene vutanda kabidi bikola dikua tukuakatandisha to ne ba député ba commissaire du peuple ne ba commissaire politique mu parlement bua ne ndi muye mu Abidjan ni faute bua ne tuendakana bendakana nenda mu 5 heures du matin ndi mumona mashinyi a bungi ku tshisalu tshinene tshia Abidjan anyi mukongeshi udi wamba ne mashinyi nga ba député a biakudi ne bintu bikuabu kadi nenu aha mu tshinsansa emu nunukula maya nu kunsela nukenze bintu bionso nzolu nukula nu kunsela bua tshinyi nuenze tshintu tshia mushindu awu kanena mua kuenza nenu madimi anyi biakaenda malu a madimi biakaenda bempose bantu kuempoze anu bantu ku bukole baenza anu muvua bena Belge bela bantu mfimbu ku budimi batuta batatu batuta bakakuabu ku budimi kuyi mu budimi bato bakuela mfimbu mbua tshinganyi bantu tshikondo atshi bantu bavua badime bimpe batshina kadi epi nyo balekelela bantu. Bantu mbamanye anu bua kuenda mu mashinyi, kuelangana muoyo ne tshianza nunku kuajiki. Surtout ba depute benu ba lelu aba. Ke bobu. Eh, kabayi ba ministre tout ça. Kunye batu twakela kuchi. Et puis tumwana ministre kuya ni gouverneur uye wenda ukadila muadi mu matunga ba bende nduke bana ni matala. Mais nenu bashia malaba munuemu. Eh, production locale ke nous suffire ke nous suffire bua tshinyi? Bualu si nua nanyi ma nzubu ya bilala kulu, nua nanyi nzubu ya mashikasa mbidi benda batekesha munu musombu seka wakula français bimpe à l'aise. Mais population ufoni nzaleko. Donc c'est tout à fait inadmissible. Bikena bua se tuhingana kuku idéologie eu mvumuamba musa mushala bua se tudi lelu nye plus de ba, bua ma parti politique yonso, il y a plus de 900 partis politiques. Ikai meme tala mu 1000 partis politiques. Che mwana cha nsonso chitubambila no ma parti politique amoto. Kadi ma église mine. Tetu ba imposer wani parti politique yonso. Ikala na chaque parti mwe ikala na chaîne plus ou moins 100 hectares. Wa matal. Mais tu dis ni bipapo. Quand tu regardes tout vanté non, plus de 80 quelques ni 1000 kilomètres carrés de terre arable, tout ça. Terre arable il y a mu mitu, mu mitu. Zambie lelo du produire Zambie du dit 5 pays d'Afrique. Zambie. Mais RDC malabenda ya capacité ka kujisha un quart, un tiers, hein, je pense, un tiers wa population mondiale. Mwena kwama tutanyila Europe mujima tudish. Tutanyila Afrique mujima tudish. Ta les États-Unis ndambwa tubadish. Donc c'est-à-dire tudi prêt bwa kwenza malonswa ka tumwa ku matérialiser malwa mushindu kai. Parti politique. Nous dit bingila mboko kushima bantu ma discours ya mafi, vous dépensez makuta malwa lukutukutu. Maintenant benza madimi bamoun les plus riches aux États-Unis, c'est mba fermier. Mba fermier. Ba woni baka découvrir bintu bantu be benza ma ferme, mama madimi makumuna tout ça. Qui ba ba stabiliser lelu. Qui mba politicien, toi moi la politicien riche mwinvi. Politicien mu wika lenyi mfala mwinvi, mwiyete. Si ce n'est que mujibu. Kuji député mo katuma na nshini no, budimi na shaka 50 ke to katubishito kimba manyeto. Malo fo kubambila. Kubambila. Ko imposer cette fois-ci. Na shaba mwe na ntanda ba subika la bandonde. Message à nous relayer et partout. Je parle avec beaucoup de rigueur. Ba député bon subika la mwakula, mwe imposer ayi ikara ni budimi. Yeka mbudimi to kafiki hapa to nyino akwira nyuma, uyu akwira kuchini. Uyu akwira kuchini. Malo aja kenji bo kumanya malo mushunu. Ki malo aja kenji bo wase tu mwana mwa kujikija nzala. Katwa kugira bi nzala to. Eh non, Chikondo, la crise est mondiale, tout ça. Mais crise mondiale, tout à la Zambie, du produire, matal, ma, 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 tout ça, du tout, ma, tout, ma, quoi. Bien, nous dit, nous dit plaindre. Eh, ba, toi, mi, ne, ba, ba, ngata, matal, ba, kele, mamai. Eh, ba, toi, mi, ba, quoi, te, ma, ou du wakula, qui nous dit, ma, sika 50, ka, ma, fito. Député, munoko. Député, minoko, ezaka, minoko, minoko. Mais minoko, quand tout le monde en faveur de la population. Faut moi dire tout nga, ou du tout Londres. Message Afrika lenga ba mwena ntanda bonso. Aba bonso ba une décision ya kwangata la tête bangata décision. Muma église, ma parti politique, ma association, ma miso kuyonso kumpengi dit déjà disponible ba mfumba leji boase bifa fu biju koko. C'est question juste okuleja volonté. Kimu miabi mwinani atenyi nkwela moyo wa Bunyi Tatu Pierre kwa kanaka mu territoire wa miabi. Kimu miabi mwinani kimu kamwanga mukayeka mwa mwinani. Hein? Ani kimuchile mwine kimulu patapatani partout là nyabidiu twenza imagini bwa kulisha nzala njile ya mumpenga yonso bena mu ministère ya développement rural chema batu benza mu mugaitu njile di mwa kufu heta muso mukwa mwika lujima kalika mu mushindo an biadije bihatuke biwela mu centre tu sununu mwa kulongolesha kumanjilai nansha mu mfumuleje wa initiative hakala bankamba babangate initiative ayi bokuna bokukangula njila benza milimu mena nyi bikaso mais bikaso asifo nous bapuyer c'est ça aussi rôle nous dinende quand on a kwa nous consommer to Kwa ngame we ministre tout la renyi nzala to bo hikala mu ministère yeb mu domaine yeb ma prérogative ye mujanu bijengo comme autant lui la renyi nzala to c'est comme EYF PAM ministère ya FPAM bantu ba FPAM ka batu ba fuchi bwato mbona kwa ministère ka tu hetan falang ministère si tu es en falang mais falang et tu es quoi FPAM formation professionnelle et art et métier kama tu afuchi boto badi um bidimu ni bidimu ngondu ni ngondu bajamba bashime 8e mois 7e mois bibilono kama bafuta mais ministère aji hatula falang agriculture uyu byanze bya José Mpanda chemaini batu benze chimba babanyila ko efitu mais falang iji hatuka mom. Katuena tumona impact to. Economie twatuchi bikasha hey, ya Kamerhe tout ça. Twamona ya Kamerhe wa mu Afrique du Sud. Ya Kamerhe diendu bandu he kombatunga wenduke bana ni matala ailleurs. Mais nudi ne madimi munu bua kustabiliser économie. Tunanga ditungeji, difilai, initiative itu tufile kiyoyi. Kanu njiji bwase tututa milonda mu mabowa shushu kuita malo tutwamba malelela to. Tutwayi bamfumu bakwetu mpanda. Bana ba miso kumpanda. Toujours kila ikulu. Twangata bifafu bidikoko, tujiempoza twenza madimi. Tutafa injili. Twasa yi matanda tucrea yi bibikenge jibwa nzembu malo atutumona bwa seno développement ni kana makumweka majiba ibitana malo a misulu kudi malo a mishifa malo a jabunya jakengi bo waswe twenza bamwe na ntanda nyuma tuka twenda tuhumuka kundekelu wa ndonga mwetu fumu Mbujimayi ni nkwaji kilomita mitoko yingo Mbujimayi ni nkwadi kilometre 45. Donc 45 km. Okay. Bienza bu Mbujimayi ni kabeka mwanga. Ah, jirangu. Ah. Bon, jija ndeke juju ambila bamwe ntanda bonso bikala bakulonda ni aba bali kumatunga babenda nji kai. Ah, njindi sanga ja bunyi bwalu bwa kuita kupresse wetu abidi dimbi munena uji bulaba bujima butangela jitu kwedi. Mema chef nkwadi akaja njinga njinga bana betu bonsu lelo ba mwana ne ba banteleja moyo wa disanka. Mbambile ni kwetu tujitunu bigele ne ba kumpenge ne mu chisuku tetu kibadi kuneko. Kibadi balama bazi kibadi mubazi lwai mubaza no hatula jitunga mulukota. Lwai mubaza no hatula jitunga mulukota joto la jitunga mulukota kwenzesha midimu ya madimi kwenzesha midimu ya dimuna kwenzesha midimu ya majiba. Katuka diteka bidi kumpenga yetu yekukatanga tukula kabidi bikela tuyekukatanga tukula makayabu tuyekukatanga tukakeba mpyodi tukakebe bito. Nzoli ya bibemba ikala munemu siri place bantu bayujila munemu emu bantu bayija. Hamutu malwa anoni tukakeba bintu kumpenga tukakeba bintu kumpenga matadi kala yetu munemu grenier waka sori antale teto badi munemu hapa. Très bien. Tuhatuka tuhatula jitunga mu saison a eu. Jitunga hatuka mulukota. Bantu biya bajiinstalle batu hatula jitunga mulukota mu saison a mu décembre zali kala mimana. Muntu wonse uju kumpenga baji kuchinsansa baji kuheba bandonda baji impose bwa tuye tukenza na madimi. Twapuye mfumo wa jitunga Félix Antoine Tshisekedi. Très bien. Twenza madimi twapuye mfumo wa jitunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwetu kundela na shoba kwa manzala kuja muku wetu vundonga mu mwenza kudi mwana wa kanda bilomba Eva Patrick Kamwana Kamba mwikala mwana wa Kamwana Kamba. Mema nyinwenu netukana makutwilangana mundonga mu idilonda. Prochain rendez-vous kumiabi kwa Tatu Pierre. Tatu Pierre ngandi deja munjila.